habitude. Les choses formant d'habitude, au plus chaud endroit leur tableau, les rochers, les arbres et l'eau, manquent à cette solitude. D'un gris fané de vieille laine, de couleurs vertes dénuées, et de partout continuées par l'indéfini de la plaine. Tel ce chant étant sa tristesse, sans un genêt, sans un chardon, la ronce, indice d'abandon, n'étant pas même son hôtesse. Le ciel blanc, comme un morne d'eau, tout bombé sur son terrain plat, raye d'un éclair çà et là, la lividité de son chaume. On dirait une espèce d'île au milieu d'océans caillés, dont les quatre horizons noyés ont un enlacement tranquille. Le spectre ici, ce serait l'être dont on guette venir le pas, de quelqu'un que l'on ne voit pas, mais qui pourrait bien apparaître. En ce lieu d'atmosphère lourde, où couve un malaise orageux, il souffle un frais marécageux, d'odeur cadavéreuse et sourde. Pas un frisson, pas une pause, du silence et du figement, la pleine mort, totalement, en a fait sa lugubre chose. Mais ce qui, surtout de la terre, monte, funèbre avec la nuit, c'est l'effroi, la stupeur, l'ennui de l'éternité solitaire. On voit à cette heure émouvante, l'aspect encore plus solennel, ce chant et ce morceau de ciel, communié en épouvante. L'espace devant l'œil des vides, son interminable lointain, emplissant le jour incertain de son vague absolument vide. Malgré l'amas de la tempête, d'un point noir et toujours croissant, ici, le vent même est absent, comme la personne et la bête. L'ombre vient. L'horreur est si grande que je quitte ce désert nu, m'y sentant presque devenu. Le fantôme que j'appréhende.